Nyob zoo ib tsoom mloog, hnub no kuj ho muaj ib tug kwv, nws ho muab nws txoj kev hlub xa tuaj rau kuv, kom kuv muab tham ua ib zaj dab neeg rau peb sawv daws tau mloog. Txuas ntxiv no kuv ho thov muab tus kwv no txoj kev hlub pib ua ib zaj dab neeg tham rau peb sawv daws tau mloog, seb nws yuav txaus tu siab npaum li cas ntawm lawv txoj kev hlub. Kuv yuav thov tsis muab lawv ob lub npe tiag coj los tham rau peb sawv daws mloog, ho kuv yeej muab pib li ob lub npe kom peb sawv daws mloog thiab tau paub xwb. Txawm ntxaim li tus kwv no txoj kev hlub nws xa tuaj rau kuv ces pib li no. Nyob rau 2018 los tias 2019, tus kwv no thiab nws tus phooj ywg tau mus kawm ntawv rau nram nroog loj nyob rau lub nroog Has Nom nyob rau Nyab Laj teb. Nkawd ces nyob pem toj siab nyuam qhuav mus txog nroog loj xwb, pom dab tsi tshiab los yeej xav saib, pom dab tsi txawv los yeej tsis paub li. Li hais peb cov Hmoob nyob pem toj siab no ces tsis hais dab tsi, mus txog nroog loj pom dav hlau xwb, nyob pem toj siab tsis tau pom dua, twb tseem tsa taub hau saib.